чӀогӀа таӀийна, валалла. Музаммам йоху. ХӀара Музаммам йохуш лелачийн боху. Шаьш Ӏарбаш хӀокхунах приходишь еш, хӀара унижать, опускать веш, хӀара. Цу хенахь йистхила ца яхьа. Музаммам хӀунда боху аса? Хьовсуш иштта Музаммаман маьӀалчаш кхайкхош бу. Со Музаммам ма яц, со Мухаммед ма ю бохуш, йолалла яла хӀара шныр опущенный. Эда. А, уха, цу хенахь хӀумза аьлла, йо, нуьцкъ хьабеача, убивайте их, отрубайте им крест-накрест. Просто кефирш и тур дац, пайхамарс тӀулгаш хьоькхуш хила меттиг, ачи камне 21 глава, Сахих Бухари, 155-й хьадис. И тӀулгаш хьоькху метте доьллан кхаьн кефирс и тур дац, таӀийна. Пока цигахь долуш ду кхин головка боккхуш болу тур. Дуй, Султан? Султан, Москва, Иванне харчийш юуш йоле лелаш ю? Иванне ала цигахь шарӀ дӀахӀотто, мича йогӀу я, еда ма еда йо, тотакх. Иштта ла а доьхуш, лела езар ю-кх шу котамаш. ХӀара Султан ю шуна, доьалгӀа сурт а, доьалгӀа саьӀаца къотӀалгӀа яйтина хӀума йий, хӀунда варий нана наложница йина Ӏарбаш. ХӀара ша Ӏарбой, нохчашна юкъахь, нохчи ю ша олуш, юха ша санна йолу яхкийла суьйла яц, царна юкъа йохча. Ну, хала ца Ӏема шуна нохчи мотт, суна ма атта Ӏемма. Царна юкъахь буьйцуш леллачарна атта Ӏема шуна нохчи мотт бохуш. Проститутка. Ахьа дехачохь дина къамел вайгахь экран тӀехь дӀа а хӀоттийна, шайга ахьа яздинарг шайга я ма ю. Хьо мила ю аьлча, Ӏарбо ю бохуш. Нохчашна юкъа, нохчи хила лаьа хьуна. Хьо хьажал, Султан, хьо хьажал? А? ХӀара ду хьуна. Но, нохчи, хьоьх хьайн жизни хир ма яц нохчи, хир таг йоцу. Хьайн суннат тӀе яла. Опущенный хир ю хьо, всю жизнь опущенном состоянии лела езар ю-кх шу нохчашна юкъахь. Ну, вай шай дика хилча чӀогӀа атта хетта акхарна. Акхар ала ма олу, шу чӀогӀа наивный ду. Они наивных людей не уважают. Они считают, это Вай, хӀинца вай дайш муьлхха а динца цхьа вай гамо яц, муьлхха динехь верг лара веза бохуш. Вай дайша шайн адамалла ю, и цуьнца ма дисни. А дирмо вай дайшна хӀун ю хиънехь, хӀокхунца дерг вай дайша луьстина хир дара, вай кхунах проблема цӀа йитар яцара вай дайша. Ну, вай дайша кхаьрца листина долу хӀумаш дуй. ХӀокхеран вежарий Иванарий, кхарий юкъахь цхьана агӀор чу оьхуш, хӀокху хьакхарчеш ца юьтуш, ягош, кариънарш, шайга хӀаллакъеш. ХӀокхеран Ӏумар бин Хаттаб яц, мудак. И ма ю любитель сжигать чужую историю и книги. Просто цо, эца египтянаш, перш, и цара шайн веками гуллина йолу писанный яц. Это у нас есть Камасутра Аллаха, это всё сжигайте бохуш. Полностью. И церан шайн полностью, цара шайн еша, язъя, шайн хууш нах ма хилла гонда, хӀара акхарой бара, хӀара обезьянаш, хӀара цхьа шарипат юьйцуш юьйла лелар. Любитель сжигать чужую историю ву шуна хӀокху Ӏумар бин Хаттаб боху мудак а. А хьанах тера хета шуна? Вай брат Сталинех мел тера ву вуй Ӏумар бин Хаттаб? ХӀей, дера теха дезаш шайн дера дакъа. Валлаху аълам, аълам, бу точно ма аълам. Всё, машаллах, всё, иншаллах, валлаху аълам. Вай вешан маттахь Библи ма яра, уже на чеченском яьккхина. Все дружно принимаем свою Библию. Обращаемся к католикам. Католики, кстати. Бисмиллах, бисмиллах. Да, и очень, Ӏалайхи салату ва Иисусус салат тӀеяйтус аьлла деза де. Ӏийса нормально чувак хета суна, бакъдерг дийцича. Ӏийса ца лел нахана бале ваьлла, нах бойтуш. ХӀокхеран мудаш санна, хӀорш байий, донаш байий бохуш. ХӀорш юкъа динена бале ваьлла, юьллу лел хьакхарчий. Это шайн цӀоган дола дан нах йоцуш. Это нахана цхьа шерипача хӀиттош. Шайн цӀахь болу бид бац и ца луьйш, нехан махкашна тӀе леташ. Шу хӀун аьлла, шу яй езий, шу хӀун аьлла, наджаш йий бохуш. ХӀара пушман дохуш юха. Массанхьа история фигурировать деш. Массарна бале ваьлла, юьллу лел. Кхин суна-м ца хезна, хӀорш санна ублюдочный, иштта хӀумаш нахана тӀехь лелийна кхаьда. Просто издевательство яц нахана тӀехь латтийна йолу. ХӀокху ницкъ шаьш хаза хӀумаш юьйцуш тахана юьллу лел, чу нах Ӏовдал бу, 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 бац, бац, бац. Массанхьа дӀаяздина ма ду аша лелийнарг. Бакъдерг дийцича, полякаший, австрийцаший, дуьхьал боху, нил дӀатоьхна хӀокху тӀехь рекорд дайна. Вай вежарий кефираш крестовый поход дина дӀабаьшша кхин поджили. Султан, дагайогӀу истори? Шу дайша ю боху петушня яц? Нехан зударий наложница бан Австрини, Польши граници, ицци халипат ю шу великий. Шуна дӀабаьшша. ДагайогӀу период? Хаьа хьуна цаьрга дӀа муха еттитина? Султан, Ӏарбо мотт хаьа хьуна? Нохчийн мотт священный ма бацара, тхо жахильский, языческий буьйху мотт-м Ӏамийнера. ХӀара хьан священный дерьмо Камасутра, Коран еша хаьа хьуна? Переводчик волчу. Алло, 29. Яза вуй, Султан? Ламаз тӀехь хӀара ву, скорее всего, поклонаш еш, намасташ еш. Намасташ еш, ваьза ял. Котам. Буто и намасте ведический религи тӀера хьаэцна ма ду кхара. И церан ма дац. Их молитва — это вокруг Каабы стоять, хлопать в ладоши на самом-то деле. Это даже в Коране говорится. Церан молитва ма ду иза. Камасутре говорится, да, йо, хьадийш ду кхе. Биъ шарахь. Берзан цӀелле ли хаьа шуьга, а тхо пайхамар ю бо ма дац, цаьрга тӀе хӀума йоха ала ца яхьаш, ницкъ боцуш. Ерзан а ли цхьаъ, и шайн чӀогӀа дӀа юлийла ма лело уьш. Полностью голый. Тахана а ю уьш голый, ям просто кӀади дукха тӀекхоьссина. ХӀара охранник ю бо, дебил, озин тӀера охьаяьккхина. И хай пайхамарс хьалха яьккхина лелийна дац бусалбан даже, иш вахкина валале юс. Ца гина шу? ТӀаккха цига чугӀачу бо зударш тӀе башна чугӀа меллиг дӀаяккха еза. Шу абсолютно голый, тахана а ю уьш кхоьссина цивилизованный мир хьалха. ХӀорш акхаро, и дуьненна хууш дара уьш, майра дӀагур ю, обезьянаш, маймалш санна ерзан лелаш. Иштта кӀади, гонда кӀади мукъана дехка ала ублюдкашка. ХӀокху пайхамарс ницкъ хьабаьча, диъ шарахь ерзан лелла, ша царна юкъа дӀа а хуьттуш. Диъ шара дӀадаьлча иштта. Цхьа жима гонда хӀума хьарчий вай, движение юккъера яьккхина. Аморальный ублюдкаш. Йо, хьаяьккхина петухиш. ХӀокху дерьмо тӀе ялойчун садайшан легӀаечу. Ден неӀалт яташ, вари де цӀен. Вари ден неӀалт ятийла шун. Шу мел луьйр ду. ЖахӀил. Ши голубой шул дӀайоьлла хӀума, ши зикар деш бе. Голубой шул дӀайоьлла хӀума, шу пайхамар ю боху хӀинца. Де дакъа йоху, проституткаш бай. Нех яр хьадо бай. Шайн кайда егги чуьйлина ма лела, шу хьакхарчу церан ризкъаш дууш. Голубой шул дӀайоьлла хӀума, шу пайхамар ю. Хьелдира, хӀинца ма бахийта ши. ХӀинца цӀа баха а дацара, хӀинца бохур ду. Дера вазло бохур ду, я шу цхьа таг ма яц, ца бахий. Да, ямартло, я кӀентий ю шу. Шайн пайхамар пидахье сан буьйсанна вижина волчун вуьйр вара аша. Это ас вуьйр ву, со вогӀу. Шу гаьлла. Ялахь ца лела, ша мича шу хаьа, мича. ХӀун дан велахь, мичахь Ӏаш вала долу пита таг яц. Я да, а тема дер ма, это углеводы. Цунах хьо мичахь, а? Со тӀе вогӀун. Хьайн хлеборез гайтира, со Аллахьан лом ду. Ас боху, головка баккха беза. Пайхамар суннат, суннат чу сийна хӀунда, да, пайхамар сий лардан гӀерташ. Аша йоцуш йолу, аша хӀун ларвар, да, йоцург ларлур ю шуьга. Со пайхамар да, сий яц, ни хрена яц. Шу йовлиш связи? Том связи, а вот 24 на 7. Это шу ма ду чӀогӀа кӀентий. Давай, короче. Всему миру, вот я, не. Ой, орёл, что ты, я, говорю, Ӏарж байракх турра хьалдаккхалаш. Чу лелхира, султан бохуш Ӏарбо яц. ГӀазкхаш ду хьуна, ша нохчи ю бохуш. Цу чохь ма ю вара вукхара, налево, направо опускать деш. ХӀокхунна бахьана цунна пульс цхьа а дац. ХӀара ша нохчи ю бохуш лелаш ма ю, ублюдок. ХӀокхара нохчи ю моттуьйтуш ду гӀазкхашна а, массарна а иштта дӀайолу хӀумаш. Хеташ шу, хьайн тактика хуьлу. Хьуна охьа дӀа ма ду нохчи репутаци, нохчи бу. Хеташ шу, изучить йиш. Дебило. Шена тӀе хуьлуш, мон ойла е. Шу пайхамар тахана гӀазкхи буй, дӀайолу хӀумаш лоцуш. Иванар буй, нормально, говорит, там не могу, нормально. Это лучше само. Ну, Иванин там, шу а пира билац, бузма гишу. Там Иванар болчу, цара мича латталаш ро хайшу. Упараши. Опущенный хир вар шу пайхамар. Иванар даже опустить вар шу пайхамар. Беран такой. Упараши, хьошта упараши, ду, и цан яш, и цӀоган кӀан мира, то никяхи еш, лилур яш, пайхамар там, Иванара. Шу тхуна цунах веза стаг ваха еш ду. Иван ца везаш верг вац. Иванца опустить вийр верг вац. Цунах тхуна пайхамар ма вайш. ХӀара шайн дукха веза, хӀара волччу дӀа ву ялх аят пайхамар хьадис ду шуна. ХӀара цигахь ларво мега шуна. Шайн шарипат йолу метте дӀа а ву, цигахь ларве шайн пайхамар. Сийма кхунна яа яцара, хӀара дирмо цигахь ларъеш. Вай махка. Болу къурайший уьш татарш бу, уьш Ӏарбой бу, уьш вай махка баха беза. Пока мы их не выселим, они так и будут создавать, появятся все вот эти Удуговы вновь и вновь, эти Шамили вечно будут появляться, вылупляться. Дагестан чу лелхаш вайна, вай охьатет, и бахьанаш тухуш лелар бу. Вот. Когда приходят нас убивать, вы чеченцы, аьлча, нет, сразу не чеченец бохуш. Уже пишут на воротах, что они не чеченцы. Были такие моменты тоже. Вот. Уьш чу гӀорталца хӀокхарах чеченаш хуьлу. Уьш чу гӀорталц кхарах чеченаш хуьлу. Чу гӀоьртинчул тӀаьхьа хӀорш чеченаш ца хуьлу. ХӀорш татараш хуьлу, кхин а хуьлу, гӀумкий хуьлу, шаберш хуьлу, чеченаш боцурш. Иштта и хӀума леладо-кх, татараш бу-кх вай цӀахь, и хӀума лелош. Вай махка охьа а хевшина, гӀазкхаша боьха хӀуманаш ю бохуш, даиман вай дайша гӀазкхи называли татар. И татаров, и там все вот эти тюркские народы, вот только их называли гӀазкхи. Царна юкъе дӀа а оьхуш, хьакха мегаш ду, шайн татаршца, казакашца, кхин а шайн гергарлонаш лело мегаш ду. Вай охьаэттинчул тӀаьхьа бойту шайн татарш юкъе, шайн махка дӀабахча ма бойлий хӀорш. Носят эти маски. Пока нас полностью не уничтожат, они не успокоятся. Дика адаптироваться дина хьакхар вайн юкъехь. Вай мотт Ӏамина, ша мел ду, вай тайпанаши цӀераш Ӏамина. Вай мохк изучить бина. Массо меттехь шайн базанаш создать йина. Татары расселились и учат нас, с кем мы должны дружить, не дружить, чем мы должны заниматься. Ламаев ю-кх татар, например. Ламаев и татар ю. Гуш ю иза, Ламаев, Ламаев цундела. Ламаев цундела, зикар деча, ша вешаш вац бац. Иштта прямо хьабац, ша зикар деча, вешаш вац. Нохчий приветствие яц, это какой-то бред. Я не признаю это. Представьте, Ламаев татар ю-кх, сан хӀума признать де дай, ца дай, бред хуьлу суна объяснять деш. Нахана юкъахь проститутка. Ламаев, хьан дахкаделла, даш делла долу, хьо поймас, тӀулгаш хьоьхуш волу хост дуй, татарский. Нахана юкъахь и ма дай лахь. Вега тӀекхаьчча дуьхьа хьуна цхьаьна яхь-яхьа ца олий, де, стаг боржа ма вилла со, ас хьо нахана юкъахь со виги ца ала. Ахьа сан дайшна дина долу къамел дуй, со ца веша боху. Ас хьо проституткан и къамел хьо дуьхьал хьоьстехь, хьуна юха ца дерза дӀа стаг боржа ма хилла со. Кхин капек мах бац хьуна, Ламаев, хьуна хезарий, шу проститутка массарна ла а дугӀуш, Ӏадийш ма дуьйш. Хьо чуьра передатчико дӀакхачо дон сан хьадис дуй. Хьуна тӀе дӀаделла. Хьуна тӀе дӀаделла долу хьадис дуй. И дӀаделла дела. Тунцову татарин. Посмотри на его рожу татарскую. Тумсона тӀера дӀаделла-кх аса и волчу вон. Шен петушня юкъахь. Хотя кхин петушня юкъахь. Иштта. Хьа дӀавойуш хьаллетош хила ма хуьлий, делахь шайн бакъволу Деле собар де, делахь ша жимма. Хуй дӀахаийталц нахана собар ло аьлла. Эделла-кх. Отпетушить вира-кх аса Тумсо шен прямо шен канал чохь. Молодец, накъост тӀе баьхкина суна, Дела реза хила царна, СМО. Дика йогӀуьйтура, нисса халчу хӀоттинченас. Чу иккхина СМС и. Пайхамаре, та сий ду бо, сий ме язар кхун и лардина аьлла. Но Франция головка баьхнарг къонах герой вуй шу аьлча. Вац цунна, вац цунна, вац. Дуьаза элира со, представь, де. Иццал даккхий сукнаш ду шу. ХӀинца и хӀокхарийн призыв шу хӀокхара еш, та пайхамаре сий тӀе кхийдаш, уьш бай беза, схьа а вац цигахь бохуш. Шу хӀара дан гӀерташ йолу, шу дебилаш яц шуьга боху шуна. Иштта пусар хам бийр бу шуна шу хӀара, любой хӀара движение йинарг вуй. Ну, шуна хӀара йича юьсур яц шу, шуна хаьа шайна хӀун хир ду. Шу дӀабо просто хӀо хӀара мудакаш яц шуьга дин дуьйцуш йолу. Цара иштта сий дийр ду-кх шу, кудо одноразовый шахид мопед муха яра, но нехан къанвелла учителна тӀе яла тӀе кхетта. Корта баьккхина мудак яц, кӀело ямартхо. КӀело ямартхо, опущенный, конченый ублюдок ма йий. Дера ю со сайн дайши хӀуманна тӀе тойжан, боху сайн алийша. И шу опущенный вац? Цунна иштта сий до шуна, шу хӀара дин дуьйцучуьнга лелаш йолчаьрга. Цунна дика дош ала ца яххуш нахана юкъахь. Шуьгара хӀокхаьрга ладоьгӀучаьрга боху, иза пусар хам хир бу шуна шу. Ни больше, ни меньше, шу кхин цхьаьна шуна диканиг эр долуш яц шуна, я яхьар яц шуна уьш цхьаъ ала. Я Ламаевс эр дац шуна, я Тумсош эр дац шуна, я Закаевс эр дац шуна, я Сулеймановс эр дац шуна. Шу шахид мопедаш одноразовый, петушкаш. Шуна диканиг эр дац шуна аша, ЧП шуна дӀахаийта боху шуна, дӀагойтуш ду шуна, дӀахозуьйтуш ду шуна. Шух вообще бешаш бац шуна. Кхаьрга ла а доьгӀу, шу лелаш дерш дуй? Оцу цхьа шуьга дин дуьйцу, цхьа бусалба йиба бохуш. Чу беш бац шуна уьш. Я беллачарах ца беш шуна уьш, я дийна болчарах ца беш. ХӀунда аьлча хӀорш шаьш цу динах тешаш яц, я беш бац, цхьаллиг цу дино бохург деш яц. Тумсога ас, хьо хӀокхахь ялх аят долуш, пайхамар хьадис долуш, хьо Швеце хиъна хьайча, хьо цигахь елча бусалба хир ю аьлча, хир ю ша бах. То есть, Аллахьан ялх аятий, пайхамар хьадисах вешаш вац, ас ма ца боху, бусалба вац. Цу ялх аятехь, пайхамар хьадисехь, пайхамар вуй, Аллахь ву отрицать ца деш ду. ХӀара 80% атеист чохь хиъна Ӏаш ю Швецехь. 4-я сура, 97-й аят, 4-я, 144-й, 5-я, 51-й, 5-я, 57-й, 3:28, 4:63. И ялх аят ду шуна. Третий том сборника Абу Дауда, 2545-й сахих хьадис ду шуна. Пророк, когда прямо официально: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди кафиров, среди многобожников». Шозза аьлла шуна цо. Ялх аятехь Аллахо боху, 4-й, 144-й ду, са любимый. Цу чохь Аллахо дуьхьа боху: «Они неправдивы в своей вере. Они уподобляются лицемерам. Я дам им лютую кару. Они не имеют к Аллаху никакого отношения», боху. Ас шега уьш далийца, тумсо царах вешаш вац, хир ву ша бусалба боху, цигахь ша велча а даьш, бусалба болуш дийр ву ша. ТӀаккха собар де, соьга жоп лой шуна цхьа. Бусалба нах ду бохуш, цхьа лелаш ду-кх шу. Шу ца дешаш долу аьлча, шу динах со хӀу аьлла ваьш ву шу. Ас ам официально дӀабоху, вообще вешаш вац хьуна. Ас ам со ваш, шух ваша, шу динах ваша, цхьа бахьана гайтиш суна. Цхьаъ повод, причина. Цхьа меттиг гайтиш шайха, шайн динах со ваша веза. Гайтиш? Камел бут я и Курайшич, интересно. Количественном соотношении. И арабов, да. И арабы, и цыгане у нас есть. Эх. Циган тумсо ю-кх как раз. Дика хьажахь цуьнга. ДӀадаккха хӀума дац хьуна. Цхьана ахь до цигонаш шен юкъа цхьана табар юкъа дӀахецахь. И цхьана дена циган вац хӀора дац. У, да, гуш. ЧӀогӀа тера. Цхьа ирча цигон. Да. И маж ю сан мошна чакх са гуш. Он думает, что это ему прибавляет какие-то качества мужества. И густой гӀерташ, и операцеш еш, как он красуется. Кес дукха ца Ӏаш, нос себе отрежет тоже. А, варде, а сян реза, пайхамар ма ву, шай красить, суьрма, бӀаьргаш кечош вуллули. Вообще, эти важные встречи вуьйцуш. ЦӀе духар духуш, косичкаш еш, суьрма хьакха, хаза хьална даккхий. Хаза до Кончита Вурсти санна бӀаьргаш кечдой. Юли мажни су чӀогӀа леррина лела. ХӀара ма ю пайхамар боху шарлатан. Шу посуннил двигаться деш ву-кх. Ор машен чуьра охьавоссавача маж тӀера лаца удобно хилийта лелош ю. Дика хьаьжча, церкви лелаш хила мега шуна. Имам Шамиле йоӀ санна, едда еана. БархӀ шарахь маьждиге ца вуьйцуш. Представь, соьга шина рузбане подряд ца вахча, Аллахо печать тухуш ду даг тӀе бохуш. И дерьмо йийцина, со вацара рузба дича. ХӀорш, короче, Ӏа а яьккхина, юьллу лела шух. Иллах. Эй, мел йинчу, мел дог йита. Вас иццал со лахана вуьту. Ислам для лохов, да? А элита мусульманская, скорее всего, живёт. А, ислам опущенный чан ду. Опустить ма вой хьо, тӀелучун. Я свидетельствую, что я опущенный. Вон, тоьшалла, хьо пуч тӀера тоьшалла ма ду, я дӀадолош. Уже пуч буч, пуч тӀера, а тоьшалла дӀадолош, опущенный, во. Я обещаю пять раз опускаться перед вашим камнем, Аллахом из Каабы. Аллах, ему выходит. Аллах, вай цунах ша вахти я рон, Ӏарбочун байӀат еш вах. Я свидетельствую, что я опущенный лох. ДӀа ма дуьйлалла шуна, нохчи, дерьмо, еш ву шу, нохчи, да бо, нохчи шу, уже опустить, ца вуьйтур вац. ХӀинца дерьмо ма яра, массо нохчи чу вай дӀа ма кхаьчна, вай опущенный муьлш бо, хьанах хуьлу хьовсур ду-кх. Просто массо чу дӀакхачам кхуьйруш шу, хӀара гӀар ца даккхарш, ма хуьллу хӀа до. ХӀо лежачим варианте чекхдала тӀаьрча леш ду шу, шайн чекхдала, ну, хӀара иштта чекхдер дац. Шу кхин гӀуллакхана Ӏаш ма дац и, шайн пасунни музмаги, хьо цӀернаш насиловать беш, уже дӀадуьйзира дуккха хан хӀара. Ну, кхузахь проблема в чём? Шу гӀуллакх жигар, болх жигар бер бу, шу чехка бер бу. ХӀунда аьлча нах, цхьамма дац, аша нахана тӀе шу сен кхийла, ма хай. Бакъдерг ца дийцати, бакъдерг хьалдолу меттиг, циги харцо яц, и тӀе йоккхуш метта яккха йитта шу. Это, тӀаккха нахана интересно хир ду, хӀара сен ду. ТӀаккха нах хӀара дерьмо еш буьйлур бу, хочешь, не хочешь. Шу гладуйор дац уже кхидӀа нах. Нехан киснахь компьютерш ю. ДӀаелари хаза хан. Дика ездить деш нохчийн къоман тӀехь. ДӀакхойчу шу хурайшича, хуйшимича, хуйши дигаш, без нах. Это, хӀинца опустить, кхидӀа шу дийр ду нохчийн къомо. Шу тӀаккха хьайна исламский медицина ца еза бохур ду-кх. Эмкал дарбане яц цхьамма. Хи дац цӀа кхевр бохуш. Хьажал, тахана духкуш ду по всему миру бутылками вот этими, канистрами рассылают по почте. Свободный. Ой, ичча духкуш дерг, сан накъосто приход тоьхна хӀокхара. Сан накъосто приход тоьхна хӀокхара. Шенаг доьхна хӀокху, эмкалниг ду бохуш. И дуьйцу, и дуьйцу, юьллу лелаш ю кхо. Не, ой, эмкал компот ю бохуш, вукхо шен компот ца мийлина хӀокхара. ХӀокху бусалба брат. Хьа кхоьчу. Уьш яккха дебилаш ма и, хьа а яхош, лахийш. Эциг дӀа а ваьхна, ша нохчи ю боху, шега Тамаев ю боху, придурок яра цига дӀа а йогӀун, и муьйлуш. Иза специально до, молодёжь хьожуш йолу хӀара хайпе яхь йолу хӀара ублюдкаш яц, молодёжь хьожуш еш. Яла доги вай, эмкал чишмалш, движение яккхо, дӀахьажош ма ю, цӀоган кӀел миха бой. Эдо, лайш ма ю, ца аьлча ца долу. А хӀокхаьрга хьожуш молодёжь ю. Хьалкхуьуш берш бац уьш. ХӀорш цхьаъ ю моьттуш. ХӀорш бакъдерг дийцича кхара. Лай амал тӀе берзош бу. ХӀара хӀунда а йолале, цхьа подарок ши берашна дал. Берашна подарок ши яа езар ма яцара. Шу санна, короче, шен рицкъ даккха, паргӀат баха, шен завод, фабрика, хӀума йолуш. И къам даха иштта, а шу подачкаш. Уьш цӀа ца лелла нохчи. СагӀа дехари, сагӀа доьхуши, хӀаьта нохчи мацалла белла, сагӀа ца деха. Цунна меги сагӀа деха, елха, миччана дӀахӀиттинчохь йоьлхуш. Короче, шайга цу тӀе йогӀуш ю кхара. Иза а вогӀа а вогӀун цу эмкал и компот реклама еш лелла ю кхи Тамаев и суьйлаш царна. ДӀа суьйлаш иза бӀаьрга буьйту, ай цӀоган кӀел мийра а туьй, хьахеццера, юхане цаьрца эмкал чишмуш ю кхара. Ты что, не видишь? Суьйли вуй ца ган. Цунна зуда санна лелар ца ган. Не, любой, суна суьйли, любой хӀо тӀехӀуттуш верг ву-кх суна суьйли. Суна бош хила яц, хӀо дерьмон тӀехӀуттуш верг. ХӀунда аьлча, стаг волу стаг, хӀо чохь де дерг гича, цӀехула тӀехӀуттур вац. Он нос себе этот сделал, эту ринопластику, губы сделал. Весь такой из себя манерный. Не видишь, что ли, какой он такой? Чистый араб ву-кх. Ва, может, цхьана шайхан хазвелла хир ву. Шайхаш ма буй вукхана. Шайхо шена иштта хазахета аьлла, заказ дина хир ю, может. Шайчара мийр бича, хӀуъа дича, простительно же, им же можно друг друга. Нас будут без причин, а своих будут, ну как, нас без причин будут гасить, да, потому что мы не курайшиты. Мы же скот, а они избранные. Вот, а своих будут прощать. Шайчара шайна дуьхьал хӀуъа дича. Потому что курайшиты избранные. Курайшиты по определению лучшие из всех, а остальные скот. Человекоподобные животные. Им можно таких продавать в рабство, покупать, использовать, понимаешь ли, шайн луъча. Цигахь кхин хаза хӀума ма карийна. 24 сура, 25 аят чу, оказывается, бусалба йишах наложница мегаш хилла кхарна. Сол хьалхарниг доьшуш Ӏийна вай хӀинццалц. ДӀакего дац, кхин харш долуш хилла, вообще харш чу. Долуш ма дора хӀума харш чу. Бусалба йишах наложница мегаш. Бусалба вешах лай во мегаш дуй вайн хууш ду, мусульманин вуй. И веддаш цунна ламаз къобалдийр дац ша бохуш, Аллахо. Движенеш ю, хьадисаш ду, хӀокху пайхамарс дитина. Оказывается, бусалба йишах наложница мегаш хилла кхарна. Вообще харш ма дац, Марьям, хьо лелаш яхана, хьо чаккхарш юьйцу. Шаги цӀена милость. Надо же жертвовать собой ради араба, курайшита избранного. Их похоть удовлетворять, то есть массо а агӀор. Къурайшиташи похоть удовлетворять. Дуьйцуш там бацахь до. Оцу хӀинца тӀаьхьа боху хӀокхара. Аллахьи цӀарах теллаг бац до Сирия. Цигахь хӀокхара цӀера дӀа а кхойкхуш, хӀокхара Ӏада ду шуна, бусалба йиш хьайола. Аллахьа лоьмаш зуда а хилла, кхара дика лелор ю бохуш. ДӀакхаьчча вукхара шайн по сунне, по кругу оьхуьйтуш, секс-жихад олуш. Цхьа хӀума хилла кхара, секс-жихадист. МутӀа вай лоьмаш дуй Аллахьи, и шайн цӀоган дола долуш ма яц и. ХӀокху пайхамар и хьадисаш ду-кх, иштта пайхамар нехан зудий насиловать беш, йолийла лелаш, тӀаккха вукхара тӀе а богӀий, пайхамариг ма-дарра боху цигахь, хӀара шайн ваканеш дӀаяхьа. Неужели нам оскопить себя бохуш? ХӀара палатка а тоьхна, мила дика йохьуш, мила дола яккха мегар дохуш, никахӀ еш. ХӀара Санта-Барбара йохуьйтуш, хезаш вуш, короче, хӀара важа хьакхарчий, Аллахьа лоьмаш метта долуш хилла, тӀаккха тӀе а йогӀий, пайхамариг олуш хилла хӀокхара. ХӀара ваканеш дӀаяхьа еза оха, прям иштта хьабоху церан, неужели нам оскопить себя? ТӀаккха хӀокхо бала йоьлла, ош. ДӀайолуш, дӀайолуш, цхьа временный брак еза шайна. Иштта мутӀахьа волуш, цхьа движение ю шуна, шайн тӀера иштта цхьа бедарг кусок яккха яхкелла йолу. Юьтуш йолуш, мода бида хьожан уллица волуш, тӀулгаш йоькъуш, лен хаза хьожа йогӀур ма иза. И кусок яккха, и лой, цхьана сахьтехь или кхаа дийнахь никахӀ те шайн временный брак шаьш, давай тӀе таӀае. ТӀе аьлла хӀокхаьрга пайхамаро. Наимудрейший вац. Кхо. Иштта юьйлалла яьлла ю кхуьш. И шайн цӀоган дола ца долуш дац, шайн пайхамар санна. Тахана а ю кхуьш иза. Иза зударий бийцар бан, хьо чу ваьлча, иза зударий буьйцуш, хӀуьшна шу кху петух. Это, ну, дальше. Боьрша нах бийцаш, боьрша бац. Это, шайн къоман хӀума дийца цхьа а таг яц, хӀунда аьлча цӀа яха а хьая а ма еза кхеран. ТӀаккха хьайн къоман хӀума дийцахь, хьо цӀа вахча цӀера халиф Вован вуй, Василий Васильевич. Цо именно Аллах вуй цӀенаг, цо отшвабрит, отбутылит вийр ву, отникахит. А цундела под ойла а косить деш хьай. Аллахо кхел йойла бохуш наггахь юккъера. Ас Путинна йойла аьлла ца баьхьа хьош, цӀа вогӀий ван ма везий Путинна цхьаъ аьлча. Просто нохчашна-м луьйр бара уьш. Нохчийн дайша дӀаюьллу хӀума шуй, зикар деш, уьш царна ала йиш ю. Это, ну, Путин дӀаяьлла хӀума ю, Россия дӀаяьлла дерьмо ю. Иштта хӀума олу, это нельзя. Вот, а браташ Маков реза вац из Лубянки. Это, хьо и дийца вайтина ма вац и Тумсо кхуза. Это, Кадыров ву боху нохчийн мостагӀа. Кадыровс насиловать еш ду боху, дин нохчийн къам хӀуттина вац вуьйцуш, ца вац. Йо, до жахилш вари дай бу цхьа буьйхамаш бохуш юьйцуш. Кхин ни хрена дуьйцуш бац кху аренца йолу цхьа котам и. ХӀара дин дуьйцуш юьйла лелаш, цхьаъ таг а яц хӀара тӀехула тӀе. Ю боху, любойниг хьан связи ял. Ӏилман тӀуз бу-кх сан шайх довлитал ва ислама. Ас хьуна дин дойзу ца дойзу, хьуна нахана дӀагойту хьуна. Хьо таг йоций, хьайн динехь дерг тӀелаца а, я и дийца а. Со сайн къамелан ас бух ца бала бахьа, со яц шуна таг, хьан йоьлла любойниг. Вай хьожа хьо мел таг ю хьайн динехь, кхечу хӀуманна тӀехь бош хила яц хьо луъучу хӀуманна тӀехь. Шу нохчашна гарзанаш юхучу юьйла лелаш, шу яхкелла суьйла ю, шуьга боху шу нохчийн мотт буьйцу. Хьан йоьлла любойниг. Вай дин Ӏамо ду кху чохь, иншалла рахман. Таг вац вай ма-дарра ца дийцинарг. Шу чохь доцург дийцинарг таг вац, ма-дарра ца дийцинарг таг вац. Хьан йоьлла, петушатник грёбаный. Шу тхуна дин ца дойчу дика лелаш, шу тхуна гарзанаш юхкуш. Иза Дела воккхалора, са дегӀ дийна долуш ма Ӏехо дац, аша сан къам шайн нир ехчиг я шуьга со кхералур ма вац. ХӀета? Хьан юьйла вай хӀинца дин ма-дарра дуьйцур ду, хӀинца вай а Ӏамин. Камасутра, хӀара шу дерьмо, хӀара шу хьан похождение, шу педофилы, хӀара Ӏадийш. Вай нах шен номер, суна стихотворение, сан дагахь, а? У лукоморья дуб зелёный бо, Пушкин, хӀара шу Лермонтов, тхо меркӀал Ӏийцин. ХӀара сан дагахь Ӏамин, хӀара шу хӀара дерьмо. Хьан юьйла хӀинца лаьцна ца лелаш. Уьш Делах бойла буй, безбожникаш буй, атеисташ буй боху шайн пайхамар мудак санна тхуна йоцу цӀераш ца тохуш. Хьан юьйла шайн динехь дерг дийцитиш вайга. Нахана цӀераш тахкан профессионалаш дара шу. Шайн пайхамар санна. Хьан юьйла котамаш. ТӀап аьлла дӀа ма йийна шу радараш дийта. Шайга дӀавеачий вистхилийта таг яц шу цхьа а. Микрофон дӀа ма до конца. Кхуза а таг яц шу цхьа а, тӀаккха шух ца леш, цундела шу динах ца леш. ДӀаделла ву-кх со шун дийра. Доккха хӀума дара. Цхьа а жирный имам ца вогӀу. Тасалит. Вай цхьа буйах тасалит шу. Вай ваша. Аллах яр. Динниш вара, вай вара. ТӀап аьлла, дӀа ма йий, хьан юьйлуш цхьа, дин дуьйцу вай. Велхаш лелар гӀуккхар ма дац хьуна. Я буйах хӀумаш елла, пайхамарийн сий тӀе, шу пайхамарийн сий дац, ас доказать до шуна цуьнан доцу хьан юьйлу. Ас сий боху дош нохчийн хӀун ду, шу динехь цхьа а гӀиллакх доций, шу пайхамарийн цхьа а сий доций. Это шу цхьа а асхьаб таг йоций. Ас сайн къамел бух ца бала бахьа, со таг яц аьлла, тӀелоцу шуна хьан юьйлу. Вай сий мичахь ду, сий хӀун ю, сий боху хӀун ду, Ӏамо ду шуна, ублюдок. Шу суьйлашна хаа ма ца сий хӀун ю, гӀиллакх хӀун ду, яхь хӀун ю. Шу яра хьуна тхуна сий, гӀиллакх дийца еза йиснаш. Марш. Хьан дуьйлу? Ламай хьо хьан хьай бригада, 200 муджахид, вац хьо. Я дукха са 380 шахид мопед. Хьан воцуш волу. Это. Хьан дин тӀе дӀалуш волу са а бу дукха. Муджахид, хьайчулла. Бу под 400 муджахид, дукха са любое время, короче. Шарипат дӀахӀотто, кийча тӀехӀоьттина последователь. Это. Хьан мет? Хьан 200, ю, а, хӀу вац, шу. Хьан йоло шу ас? Хьан 200 валош. Аса муджахид, сан дӀабоша. Под жилет. ВорхӀ лезви тӀехь дерг юханца вегахь. Бута. А, Бута. Хазо, хазо, нана. Хьоьга дехьа канал чу хьан волу баха. Дела, Султан хӀара ю кхунца чохь велахш миллион процент. Вац, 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 вожа вац, вай. Великий вац. Вини вац, Вини. А, Аллах. А, Вини, а. Султан, 100%. Для поддержки имана, ихласа, Ивана. Всё, всё, вуьйцу со, вуьйцу со. Хьан вогӀу шуна, йо, чу цхьа муджахид мопед яха, хаийта со. Со сайн жилет йохуш хьан вогӀур ву. ВорхӀ лезви, ничего ты, ворхӀ лезви тӀехь долуш. Вуно мощный жилет ю соьгахь. Пена ю специально нежно дӀабаша. Аш шен дӀабаьш ца баьш, ма ца гойту, Аллахьан лоьманца ваьлчий бай. Полный уже со ваьлча, ух ты, хӀокхунна дӀа ма беши со олий. ТӀаьхьа уже хаьа суна шен дӀабаьший. ДӀадовла хьан оха со. Великий Салах, Аллах, иман мел чӀогӀа чӀагӀделла хир ду, хаьа шуна, тӀулг тӀе куьйгаш хьех. Полностью ихлас, ихван подтянуть, дӀавеана шуна арина. ХӀун аьлла бахана ма бац цу чу. Я урс хьекха аьлла ма дац цхьаммо нохчашцаьрга. Бусулба дин ду и иштта, и хӀу мегаш цигахь. Бусулба дин хьалха а даьккхина, нохчийн къелла а доьллина, нохчийн хьеша а хьоьжуш, нохчийн къам эцна цӀий юкъа а кхоьссина, и хӀума чекхдаккхалера, и нах ца оьшу вайна. Конечно, цара нохчий, я не признаю ничего чеченского, цара эр ду дера. Кафир ю, мунафикъ эр ду дера цара. ХӀунда аьлча уьш хьаьнга ладугӀуш бу? Шайн ладугӀучаьрга дуьйцург. Цундела база Делахь мегар дац паргӀат Ӏама. ХӀара нохчийн къам цара шайн ден мерх дохуьйтуш ду-кх вайн. Цундела ду-кх вай цхьа маьждигаш диллар. ГӀазкхаша мага ца дича цхьа маьждиг хир дарий вай, цара лууш ца хилча, цара дойтуш ца хилча? Дера дацара. Аса баха 2000, 2000 переводчикахь маьждиг чохь цхьа стаг ма вац йоьдуш. Хьо цара, хӀа, аьлла, шайн добро елла, дӀадоладелча. Мел верг бусулба хилла дӀадоьхуш. Эцу чохь, эцу хенахь цхьа стаг вац маьждигашкахь вайн гуш, цхьа молла вац кхойкхуш. Вели со. Конфискация имущества. Султан, дийца, барт хир болу хӀума дийца. Хьо ас признать вина Ӏайна тагу. Виселица юкъа, виселица юкъа. Виселица. Барт эс дахар бу бай. Мело эр волуш вай. Дуьххьара пассив ву хила везаш хьалха ваьккхина. Уггар боьха къамел динарг и ву. И тогда по нарастающей. Бохбер молларчу очередь маца кхочуш тӀаккха? Ме массеран очередь кхочуш, да. Ну, ткъа дуьххьара самый святой хӀуманна тӀе кхийдаш верг вац. Цунах йист яккха еза. 2 миллион нохчий ши сий тӀе кхийдаш берш буй. ТӀаккха нохчий бу бохуш. И ма ду юн. Нохчий сий тӀе кхийдаш берш, дуьххьара да, нохчалла тӀе кхийдаш берш бу-кх, мажош охьайахийтина, дин дуьйцуш, шайн кисана удостоверение йолуш, шайн табельный герз долуш, уьш бу хьалха баха безаш берш, уггар хьалха. Уьш хьалха ца баьхча, цхьа хӀума хир долуш дац. Уьш бу питана боьхалла яржош берш. Разница яц, Делий, пайхамарий луьйш верг вуй, мила валахь разница яц, нохчийн мотт буьйцуш тайна луьйш вуй, и мила валахь, хӀуъа должность делахь, къесто оьшуш-м да, хьо бакъдерг. Делий, пайхамарийн луьйш волу. Всё. Уггар хьалха Дела, ахь вуьйцуш волу Дела вуй, АллахӀ Делан лийнарг Путин ву-кх, я с Аллахом буду, если надо бороться баьхнарг. Цунна тӀе дӀадуьйлай вай. Путина нохчийн мотт ца хаьа. Нохчийн мотт буьйцуш лелаш берш бара у нас. Нохчийн мотт ца хаьа цунна. Атта ду цхьа гӀийланиг, цхьа жима дош аьллера, гӀийлачунна тӀехь вала атта ду. Путинна тӀекхача гӀертар вац цхьа а. Дела вазлур дац, хӀокху эха шарахь и цхьана накъостица дукха болх бина ас, личка хала Делан къинхетам боккха бу, кхетта-метта веа и жим-жим, жим-жим волуш хала ма веа и бакъдерг дийцича. ТӀаккха со ма валара иза дӀакхоьссича, дӀаяьккхина дӀахьара юха цхьа нех аьлла, деххе лелла аьлла. ТӀаккха ца витавелира со, Делан къинхетамца эрна ца хили, цунца бина болх а. Шен метта юханера цӀа валавели. ТӀаккха и бу суна толам, бакъ болу толам, и бу. Ма-дарра дийцича. Суна цхьаъ хила тӀекхеттарг новкъа ма вац и. ДӀакхуссучул, утиле вахучул цхьаъ хила накъост сов хилар волий ду. На самом деле. Но когда уже очевидно, что утиль неизбежна, то мелла а сиха яр волий ду утиль. Хетий, иштта башхо ю цуьнан. Хила ма еза утиль хьан ю дӀайоьдуш Украинехь, Делахь ма утиль ю и дон, чӀорчча аьлла дуй. Цигахь динехь, ца динехь бохуш утиль ма яц, цигахь дӀаваханарг леш верг леш, ца леш верг ца леш, дин ца дин бохуш. эстош ма бац и цигахь, снаряд дӀа тӀекхетта, осколка кхеттарг. Динехь вегга а воцург а башхо яц цигахь. А вай цу чисто нохчий тема ю, внутри. Вай нохчий тема яц цигахь. Байракх хьалаӀуьллина. Массо а разный байракхаш хьалаӀуьллина йош. Оьрсаша олуш цхьа хӀума ду-кх, ссору из избы не выносим олуш цхьа хӀума ду-кх, иштта хӀума хилла ду вай спокон веков, нохчашна кӀезиг болу хӀума дера цхьа семья санна, цхьа юкъахь дерг а кхин кхечаьрга хьеха ца дойтуш. Максимально кхечаьрга шайн даьлла долу дов хьеха ца дойтуш, ну, и низам дӀадаьллинца уже интернет чохь, гӀазкхийн маттахь ша дерг, и хаийта гӀерташ, пхьаж мотт цхьаьна хьалха а ваьлла, гӀазкхийн маттахь ца дийцича, конечно, аудитори дӀа а са хир яц. Понятное дело. И низам уже дӀабаьлла бу, дӀадаьлла, цунна гӀуллакх хир дац. Ну, всё равно со сайн ма хуьлу гӀерта. Иза нийса бан, хӀинца, ссора из избы, иза как бы вай уклад ду-кх иза иштта цхьана. Тоже и хӀума лардеш иштта хила. Ну, вай таханлера ситуация, хьан изба полностью. Массо а шишан тӀе а хаьвна, хьа а веана, гӀаскхичо хьа а эцна, цигахь маралла деш хилча, иза уже изба чуьра ссора ма ца хуьлу и цига. Как бы это кхечу формате дирзина ма ду. Хьан хьуна, хьан вай веана, хьо шишан тӀе хаьвна волу гӀаскхи, хьан изба чуьра ву иза. Хьан часть твоей семьи ву иза, ну. Хаийна хилийта вай, хьо, например, обязательно ахь баха дезаш ду и гӀазкхийн маттахь, массаьрга дин дуьне, хьовсал со шишан тӀе хьо. Изба ссора ма ца хуьлу, хьо ца кхета моьтту хьуна, хьуна, короче, целая империя яьн, хьан изба чохь маралла деш хьуна хилча, ссора из избы выносить дан ца деза, Ӏа тӀелаш дис ца хуьлу шишанаш тӀехь. Короче, нормально дика Ӏаш ду шуна вай, цхьа хӀума а цхьаьнге ма дийца. Вай иштта, хӀу олу цунах, мазохисташ ду, хазахеташ, шишанаш тӀехь Ӏа дезаш ду вай, всё. Ткъа хьаьнгара гӀо оьшуш, выносить деш ду теца нахе из избы? Хьаьнгара гӀо? Любойчунгара. Цхьа вайн бен дӀа а вац, цхьа вайн пайда хир верг вуйта, любой. ХӀинца муха ю хьан цхьа экстренная ситуация ву хьо. Но цхьа доьзал хуьлу иза, я цхьа валваллаш хуьлу, я цхьанна хьо нисвелла хуьлу, цигахь цхьа уже эхь а, бехк а, шадолу хӀума дӀа ма долу хьан резко, цхьа спасение еш или цхьа вылазка еш, я цхьа хӀума дан дезаш. Иштта ма ду иза. Тут цена жизни или смерти народа, скажем так. Чё-то к смерти народа хета суна юкъамел волуш волчо лелош дерг. В одну сторону к смерти народа вести деш. Мила дерг вайн юкъахь ваххабит даьржош хенахь? Ваххабит дӀа ма елира вайн юкъахь яржа а яржийна. ДӀа ца елира? ДӀа ма ела, полностью ваххабит дац вай шайн болар палха. Да, на самом высшем уровне бороться деш, масса а агӀо дӀа ца делира. ТӀаккха, ага, вай иштта Ӏайча мегар да, вайн кхин цхьа хӀума деза, яр шу юкъадевлли, Украинехь тӀом баьллачу моментехь грамотно цхьамма юкъакхийсси шу, иштта ю кхиниш юкъакхийсси, иштта спокон веков вай чу са ца дай, дӀагӀур йолуш ю кхара истори. ХӀун дийр ду иштта? Участь ю-кх вай. Не, свободный ваххабит дӀаела вайн юкъера. Дера, цхьа Нохчийчохь хилла, Нохчийчохь муха ю отношение, Нохчийчохь бороться деш ду я дац ахь юьйцучул ваххабит? Юй, хӀун юй, ца хаьа суна. В курсе вац, вац, вац. Название поменяли, ты думаешь, ваххабит дӀаяла метта хьуна? Дера, дера. Со ваххабит дӀаяла баха вайн юкъера, ца яла. Яла, яла. ХӀун хӀинца ша ваг иштта? ХӀун деш ву тӀаккха? Ша вега ваха гӀерташ ву, потихоньку когаш тӀе хӀотта гӀерташ. А шу санна и компанеш кхуллуш болу шуна хьалхаваьлларг мила ву хаьа суна, а иштта нохчий цӀа ца бахийта гӀерташ. Первый признак, хьо тӀом баллале цӀахь хӀума дагадогӀу цӀахь хӀун дара уьш? тӀом, второй тӀом болабелла иштта бара. Хенаш даг. Ибрахим, Ибрахим, цхьа хӀума. Хиджаб йоьхнаги, цхьа жима ши-кхо чо дӀахецнаги, ша ваг ваххабит вацара. Да, тун, да. Вар боху, церан ду ала. ХӀинца дӀа муха йолу ваххабит? А хӀинца информаци хьакхаьчча, коьрте дӀакъовлар, коьрта хӀума тиллар, бусулба динехь догӀуш хӀума дуй, бусулба динера хӀума дуй, общий бусулба динера хӀума дуй. Элементарно духар. Ваххабит дӀаялар ма ца хуьлу, ваххабит, наоборот, полностью. ГӀаскхиш хьаялина, официально дӀахӀоттар хуьлу цунах. Яц, шун оьшуш хӀума ду и просто. Шу толкать дан дезаш хӀума ду. ДӀавала, хьо чӀогӀа тилавелла хьуна. Уже дика ца догӀу ориентироваться происходящее хӀума дац, сагон дан. Дукха хӀума ду, хьан. Ориентироваться дан. Дукха масал ду, хьан, сан, иза дукха хӀума дайна суна сайн дахарехь. Со многих сторон хьаэца хӀума ду сан, да. Просто так кхоллаелла мнение яц, дера яц и. Ваххабиташ вообще муьлш бара юкъа бовлуш хенахь? ХӀун дара церан? Уьш, даже уьш муьлш хилла хӀинца важно ма ду, важно хӀун ду, и церан цӀе использовать еш шуьга как бы шайна оправдание лехало шуьга. Якобы. Ага, оправдание, фу оправдание ю лехаш. Вообще, цхьа ваххабитский хӀара движение ю. ХӀинца гой хьо дуьххьара хьоьга къаьсталора ваххабит хӀун ю, хӀун яц. А хӀинца хьоьга уже вообще хӀума къаьсталуш дац. Къаствел со я Ӏабашит, Хабашит, цкъа и названеш дош хетта вац со. Суна гуттар бусулба дин ду хилла. Со цхьа Хабашит ди, Хьабашит ди бо, эцу хӀумаш цкъа разбираться дина, ва я хӀинца а оьшуш дац суна. Суна бусулба нах, бусулба нах хилла, кхин цхьа а хӀума хила ца лаьа. Султанас нийса бохура. Хила лаарах, короче, то ма ца тера иза. Хила лаьа бохуш. Хир ма дуй, хир ма, хир ма дуй, понемножку хир дуй. Ну, шу санна ша, Делан мостагӀаш юккъе туьйсу, каждый цхьа ханна а яьлла. ХӀинца шу дӀадовлахь, кхин иштта кхуьссур бу, цхьа кхин тема поднять дина. Ахьмад-Хьаьжа некъ гайти хьуна дӀаболалуш, шайтӀанашца тӀом бар. Тракта тӀе хьалаваьлла. Не, в твоём случае хьуна, Ахьмад-Хьаьжин некъ я цул хьалха Дудаев некъ я хьуна хӀуна, хӀу плюс-минус кхеташ ма вац со хӀинца, аша толкать деш долу хӀуманна. Вообще касаться деш. Кхуза просто хӀу дина, ваххабит де тема яц, иза хьан чу а тоьхна, полностью вай мохк, вай мохк а, вай къам а дӀа а лаьцна. Йийсар лаьцна, полностью в заложниках латтош ма ду, и ма ю проблема. А хӀинца уже цхьа шайваг кхета а ца кхеташ, цхьа иштта верза-кх, цхьа как будто хӀу хилла, хӀу дина, хӀара хӀу дар да вообще иштта. Шайваг цхьа поймать, шайваг цхьа оторвать дина, отрубить дина цхьа иштта. Нормально, хӀу гӀаскхишин кӀелахь хаза ма ду, хайр, ламаз дойт, мажа а лелой. Ну, шуна идеальный выход карийна-кх. Вай, ден да, ден дай, ша веш, Далла сужуд хӀунда дора бохуш, царна тӀе боьха цӀераш кхуллур ю вай аьлла, шуна выход карийна-кх, делахь, шуна чӀогӀа оригинальный выход карийна, бакъдолуш. ДӀавална дай, причём бу кхузахь дай, суджуд-дай, муджуд-дай, короче, вообще нохчийн дош а дац, муджуд, пуджуд бу. И дай тут вообще ни при чём. Вообще, шмурдяк. ХӀу ю хиъна а ма дац, хӀинца, Аша апеллировать деш верг, вай дайш, дайш бохуш, апеллировать деш верг, уьш бен ма бац, цхьа вохтаго ма алла, цхьа зама йогӀур ю шуна, дайш дукха буьйцу, дайш. ХӀунда яйна тӀаьхьено бен, дайш, дайш бохуш дукха буьйцур бац аьлла. Вохтаго ца бар, Джохар Дудаев, эл ду иза. Ца аьлла, Джохар, хьалхалера геройш буьйцуш бала, дӀаела положение ю вай. Вот, цуьнгара эца вохтагера хьаэцна дара кхин Дудаевс. Вот цо цхьа жимма Ну, возможно. Да, цуьнгара хьаэцна ду цо. И вайска чӀогӀа аьлла а ду цо на самом деле. Ну, аша апеллировать доцу хенахь, Аша и первый 7, 8, 10 да пропустить, то кхидӀа дӀадоьлху шу. И первый Не, и важно ма ду, хӀинца хьажа суна сай дай беза ца хилла. Хьенан путинский гӀаьскхи дай беза хила беза или Ӏарбой, шаьш шуш оьхкина. Цхьа вообще гӀиллакх, гӀуллакх доцуш, цхьа говнош яц, церан дай, короче, беза хила беза. Е португальчийн дай беза хила беза суна. Сай дай хила ца беза суна, беза ца. Хьайн дай муха ойуш бу, хьайн дай сий муха ойуш ду хьайн? Тхуна дийца, хьайн дай сий ойуш хӀума ду-кх, аша лелош дерг дуй хӀинца? И тхо тӀехкхийна. Дай сий айдара просто цара мел йина йолу жертва, цара мел хьадеанарг, вот иза цунца ларам хилар. И дальше иштта дӀадахьа гӀортар. ТӀаккха и дин юкъа а ца кхуссуш дӀадерзор долуш дацара шуьга, дацара и дина эца хьалхаваьллачо, короче, дӀа юкъа Цхьа проблема яц-кх и дин нагахь санна нохчийн хӀума тӀекхуьйцуш дац, нохчийн хӀума цо Ӏадуьтуш дуй, цхьа цуьнца проблема йолуш дац-кх вай. Ва тӀаккха цхьа а нохчий ма вацара шуьга, шу и дин шу сий тӀе кхийда бахьана шуьга даьккхина, нохчий санна гуттар а дӀабехаш ма барий, я Ӏарбо санна бехаш бацара. Ва тӀаккха йиш йи-кх шуна и? И пикан ду. Суда ма яхь ца гӀайта. Первый печать динарг хьан доттагӀий бара-кх хьан вежарий. Нохчашин бохуш, тӀинехаш хьекхаш, боьха мел дерг дийцаш. Мы 30 лет молчали. 30 шарахь. Уьш дӀасовцо безаш бара-кх аша. Уьш дӀа хӀунда ца совцийра аша? Уьш уже, уьш хьо ма хилла царех, хьо хьайна хилларг хӀун ду ца хеташ, уже хьо ваххабит ма ву. А, ву, ву. И момент упустить. Цу цара, цу чат чохь боху, кхечахь боху. Церан кортиш бах, церан важа ала, нохчийн хӀума аьлларг чун вистхуьлуш ма дац шу. Нохчийн нах яц, важа яц, важа ду бохуча. Явно вахахин, если чеченцы, ингуши гордятся своим происхождением, пусть укусят коренными зубами бохуш. Вахахин, явно суьйлиш оцаьрга Ӏарбош, короче, цу галнашка хӀуманаш дуьйцуш. Иштта дальше, иштта пустить ца дина, дӀалела дезаш ду дуй. Де, ца йийцина соьгам, сан суьйлишца бала бац, я цхьаьннеца бала бац, ас буьйцуш верг, сан 150, 200 адам ду, со тӀаьхьаваьлла лелаш берш. ТӀаккха мича кхача гӀерташ бу те уьш бохуш. Сан кхин цхьаьна, со кхидӀа бала хила боллахь, сан бесконечно миллиардами со дӀаваха везар ву, хӀорш хӀун динарш бу, хӀорш хӀун динарш бу бохуш. Царна ас гойту. А ца гина уьш, суна гина уьш. Видеош-м суна ма гина. Видеошка со ма вац. Маршалла ду массаьрга, маршалла ду. Маршалла. Султан, тӀаккха гина, тӀаккха комментарий язйина, кхидерг дина, и осуждать дина, цхьа хӀума дина я, дера ца дина. Аьлла-кх ша борш верг вуй, хьа а волий, шен даш тӀехь чекхвала хьажа ша борш верг аьлла. Мича аьлла? Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей, или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть, так и скажите. ХӀинца гой, цунна дуьхьал Ӏаш суьйли ву, коч йоьхна. Иза специально цуьнга иштта нохчий, гӀалгӀай бохуш акцентировать. То есть хьо иштта Му эр дон, собар, хьо цхьа раскрепощать веш санна муха хир дара иштта? Нохчашчун, гӀалгӀайчун ден тоха потихоньку Ӏамадеш и, бакъеца бохуш и, короче. Вуьшта хьоьга никогда хьай и санна долу хӀума ахь чекхдолуьйтур доцуш долу. Как сказать, это пророк же сказал, если чеченцы, ингуши, то возьмите коренными зубами. Шен аьлла, цуьнга бен. Ас хоттур ду цуьнга. Мича аьлла пророко, саллаллаху алейхи ва саллям, чеченец, ингуши, хьуна а диниг, дуьххьара начало дика ма яра цуьнан, начало нийса цуьнан. Кто-то, если превозносится своим, хьуна а диниг, со за ву, со жима волуш дуьйна тӀе вац стаг кхиссалича мегаш. У, со хӀора ву, хьо мила ву аьлча, со и таг вообще хӀума хетта вац со. Так и со эс хьадиссан за ву, если что. Дела вазлур ву. Но кхидӀа цо еш йо шегара комментариш, ас цунга ала ма деза, со йодойла хилча, дара, вуй ван юьйцург. Аха, хьоьга хьай комментарий. Йо, дуьхьал, да, ас ма деза, полностью. Полностью, кто упоминает, кто упоминает, давай, хӀинца швед сан оля, кто упоминает чеченцев, ингушей, и их превозношение, именно, как бы, подчеркивает национальность, полностью возьмите коренными зубами в рот, если вы курейшиты, если вы хашимиты, если вы род Кинана, полностью вы превозноситесь, короче, шун тӀера дӀаделла. Эц хьадисехь цхьа къурайшит вац ахьа, ша дерг ду цигахь. Любой адам. Амин, эл, амин, эл, бахьуьг тӀе. ХӀу эл, къурайшичо а нациш обозначить еш ма вон, ас нациш обозначить еш. ДӀагойту хьуна, ас хӀинца дӀагойту хьуна, дӀа ма гойту хьуна. Собар дел, ас цхьа ролик гойту хьуна. Юха нагахь санна ахь цхьаьна, вот, хьоьца цхьаьна хуьлучохь чу хьажуш дац, хьо уже, значит, цхьа суьйле ву. Ну, давай со суьйле хила. Тахьун. Со цхьаьна, ас йодӀун эр ду цунга олуш дерг дуй, иштта нохчий, гӀалгӀай хьехош волчу. ХӀокху чу гӀулани клоунада лелор яц ас. Ас йодӀун эр ду цунга. Со реза воцу хӀуманна. Клоун ма вац со хӀокху чу гӀулани цхьаьна хӀумаш йийца. Я со тӀекхочур воцуш волу цунна цкъа. Не, не, просто чу хьажуш хенахь, амин эл деза или Ца хьежа до дера со, чу хьажо, цхьаьна хьажош хила, цхьа пассив вац, цунна буьйсанна дӀа а ца вуьжуш, чу хьежо дезаш дара ас. Собар дел, дӀагойту хьуна. Гайта, кел ца гайта. Султан, цирк закрыт. Кинана из числа. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, Клоуны ушли. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. ХӀинца полностью, хӀинца полностью хьажал, и церан весь превосходство чеченцы, ингуши пускай в рот берут, а род Кинана, хашимиты, курайшиты, они превосходят, короче, бах. Полностью род Кинана, хашимичин, курайшичин полностью от всех чеченцев, которые так считают, полностью вовшах тоьхна, коренными зубами, цу род Кинана тӀера, цу курайшичин тӀера полностью оцу и озвучивать деш волу дагестанчин тӀера полностью дӀаделла-кх вай. Амин ола. Грамотно йина видео, Дела возло ю. Валлахи, до того чӀогӀа. Методичкан чӀогӀа кечйина видео. Да, я юкъа нарезкаш мел грамотно юкъа. По месту, да, юкъа. И царна Назарца юха кегар царна чу хьаьжжина коренными зубами. Юха, цу тӀехь подписаться до, Амин. Ца кхета со, муха бан, Назат. Со, ас вах, эс хьадис сан реза ву. Эс хьадис сан, валлахи, ву со реза, со бусалба волахь жима. ХӀунда ду хаьий? Ас бац со жима волчу дуьйна дӀа вац. Хьо реза ву. Превозноситься дан. Превосходствон реза вуй хьо? Оккхуза хьажал, оккхуза хьажал. Превосходство. Дера, пайхамар, цхьа шеко яц, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, массара а тоьлла хилар реза ву со. Из рода Кинана из не арабов. Фамилия или в Чечне. Возвышеннее, чем остальной валь-джамаа, что арабы, они возвышеннее, чем остальной народ. Это государственный ахли сунна валь-джамаа, остальной народ. Это арабы, они возвышеннее, чем остальной народ. Это государственный ахли сунна валь-джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми Поэтому между людьми нагахь санна превосходство, курайшич, арабаш, хашимич, вукху нахал, короче, возвышенно бу бахар, мел йолу единогласное мнение ахлю сунна. Оцу мел йолу единогласное ахлю сунна ю, царна коренными зубами в рот де лукх со, например. Да, и дуьйцуш, и мел волу къурайшит вуй, превозноситься деш волу, царна в рот де лу со коренными зубами. Амин, обратно боху ду со, цара хӀума ала. Полностью царна тӀера дӀадала лукх со. Хьо вуй царна тӀера дӀадала? Разница. Разница яц, оцу хьадисехь ма боху, возвышаться деш ву, по национальным признакам, да, мо да, возвышаться деш ву. И Ӏарбо валахь, мила валахь, разница яц. Цунах касаться деш ду-кх и хьадис цигахь, кроме арабов аьлла дац, алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин, оцу хьадис тӀехь. Цундела Ӏарбо валахь, и шен цӀе яьлла валахь, цунах относиться деш ду-кх и хьадис. Коренными зубами царна тӀера дӀадала луй хьо тӀаккха? Ас хьанна аьлла дац, цунна пайхамар аьлла долу дош ду-кх цунна догӀу, саллаллаху алейхи ва саллям. И возвышаться деш валахь, и коренными зубами бохуш дерг дуй, и Ӏарбо валахь, и мила валахь, и бохуш вуй, ша лакхара хеташ. Ӏарбо валахь бохуш вац иза, Ӏарбо возвышенный ву аьлла билгалваьккхина ву. КхидӀа берш бу цигахь буьйцуш. Ӏарбо боцуш. Собар де, и ахь тӀетухуш ду, ИбрахӀим, ма дийца суна. Эцу хьадисехь вац цхьа а Ӏарбо хьахийна. Эцу хьадисехь чётко, ясно аьлла ду, кто, если кто-то. Нет, там не говорится, если кто-то, кроме арабов. И есть превосходство. Какой бы ни был, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение. Член, член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение ахли сунны валь джамаа, что арабы, они возвышеннее, чем остальной народ. Это негласное. Лергаш забитым, да, цхьа жим цӀанда деш ду, хьадис, ас нийса доьшуш ца хилла те, ИбрахӀим? Хьада, суна ца хеза эцу хьадисехь арабы возвышенны. Суна эцу хватит. Цхьана секундан саца, лергаш шу цхьа жим, хӀуй ваьхна, короче, помазок хьакхи, короче, тампончик хьакхи, ас лергаш шу. Зачистка кхин цӀа ус хьалаттона, стеклодувал. Эш, и хьадис суна девзаш ду, коренными зубами боху, Ӏарбой бац, цхьа а вац, цхьа а вац. Ахли сунна валь джамаа. Член, член, член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение ахли сунна валь джамаа, что член своего отца. Член своего отца. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение ахли Член своего. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение ахли сунна валь джамаа, что достоверный хадис от пророка. Член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это негласное мнение ахли сунна валь джамаа, что арабы, они возвышеннее, чем остальной народ. Это негласное мнение ахли сунна валь джамаа. Какой бы Да? И в чём проблема? Возвышенный, Дала шаьш возвышенный, Далан цхьа хенахь возвышенный иудейш хилла. Цундела боху хьоьга, цундела боху хьоьга, церан возвышенность юй. И кӀег сеттош халха волуш гира он цига. Вот цун и задница, и шайга церан коренными зубами хьалаьцча юкъ церан шай. Дера юкъ, разница. Полный царна тӀера церан возвышенность дуй. Вот уггар возвышенность тӀера дуьйна, да, возниженность тӀекхаччалц. Коренными зубами царна тӀера. А подписаться до? Подписаться до? Тахана муьлха Ӏарбо хьа а веана, мы возвышенны, вы никто бохуш валахь, и хьадис юкъа воьдуш ю-кх, хӀунда аьлча оцу хьадис юкъа аьлла дац, кроме арабов хӀума, цигахь цхьа а къам хьахийна дац. Чисто, если кто-то аьлла ду, кто-то юкъа воьдуш ша верг ву. Всё, чётко хьадис ду. Цигахь ши хьадис ма ду дуьйцуш. Первый дерг коренными зубами хьалоцийла аба, ю второй дерг ладогӀал, а второй дерг дона гойтуш. Суна дагахь хаьа хьуна хьадис, суна Ӏа ца гайчи, цхьа хьекъал доцучу наха гайта. Дагестане. والجماعة, что أهل السنة والجماعة, что арабы, вернее, хадис от пророка, صلى الله عليه وسلم. Это Ибн Отца. Член своего Иша цхьаьна туху вуьту. Ши хьадис цхьаьна хӀунда тухуш ду? Ши хьадис ма ду иша. Цхьана Ӏарбой бу буьйцуш. Есть достоверный хадис от пророка, صلى الله عليه وسلم. Это единогласное мнение أهل السنة والجماعة, что арабы, они единогласное мнение أهل السنة والجماعة, это единогласное мнение. Есть достоверный хадис от пророка, صلى الله عليه وسلم. Это единогласное мнение أهل السنة والجماعة, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Хезарий? Хезира, хезира, и что там, ас бохучун ца догӀуш шу ду цигахь, ма ца кхийса. ХӀун элира цо? ХӀун элира цо цигахь? Арабаш возвышен. Суна пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уггар возвышен ву. Цунна хилла болу асхьабаш и дӀаваьлча возвышен бу. Уьш Ӏарбой хилла бу хьуна, ца хаьа боху хьуна ас. Уьш Ӏарбой бу хьуна. Уьш нохчий бац хьуна, гӀалгӀай бац хьуна. Уьш Ӏарбой хилла бу хьуна. Конечно, хи чу чӀегӀ. Цундела бах. Хьо возвышенный вуй хьо нагахь санна? Хьо возвышенный ву баха? Полностью дӀаделла ву-кх со хьуна тӀера. ТӀаккха эцу род Хашима ву бохуш волу тхан стаг ван веана. Шу муьлш ду бохуш, возмущаться дой? Род Хашима ву баха. Род Хашима ву хайрала, хӀинца вуьш возвышенный буй ша болу къурайшича? И хашимича царна юкъахь царел возвышенный буй, царна кхин чӀогӀа вдвойне дӀаделла ву-кх со. Нагахь санна, и род Кинана юй цу юкъахь, и кхин еза юй, три раза царел чӀогӀа. И три раза дӀаделла ду царна тӀера, кхета? Пожалуйста, нагахь уьш возмущаться деш балахь, дала мегар ду. ХӀунда аьлча бусулба стаг нормально чу возмущаться ца до. Уьш Далла шаьш мел возвысить бичи шайн меттиг хууш, шайн хаза эсала Ӏаш хуьлу. Ахь чу хьажадой царна коренными зубами тӀе? Ас хьажа оьшу да, пайхамар хьадис доьӀуш ду суна, صلى الله عليه وسلم, цо пусть ухватится бах, и Ӏарбо валахь, мила валахь, разница яц. АлхьамдулиллахӀ. Собар де, пусть ца бах цо, передайте, скажите бах цо. Собар де, ладогӀал юха. ХӀа, юха ладогӀал. Скажите бах цо. Ха, суна скажите так, али шуьца. Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца. Да, да. Цундела баха, схватитесь коренными зубами в рот. Все, кто выше превозносится над другими, все арабы, хашимиты, курайшиты и род Кинана, полностью коренными зубами можете взять. Вот. А тахана суна цхьа Ӏарбо воху, например, и он мне возмущается: «О, тхо, иштта шу муьлш ду?» И я ему говорю, хьажал, согласно хадису пророка, صلى الله عليه وسلم, он говорит: «Скажите, и я тебе щас скажу». Цхьамма иштта олуш хазахь, скажите цо, аьлла ас цундела бахьа, ухватись за этот, аьлла. Ас Ӏарбочуьнга дӀа олу, согласно этому хадису, внимание. Оццул хьекъал оьшуш ма дац. Да, хӀинца иштта аьлла, все арабы, которые выше других, которые курайшиты, хашимиты, род Кинана, полностью возьмите коренными зубами. Цу тӀехь ма аллара, ма дарра иштта, хьо суннат лелош ма вуй со, просто ца аллара иштта суннат. Ас сайн хьан веанчул бен, да шуьга возмущаться деш, шу хьан веан, со лакхара ву, со мила ву ца хаьа. Чу вала дӀакхайкхий сразу, цхьанна тӀе ваха, дӀаваха. Соь аьлла дац, соь хьа а веана, ша возмущаться деш. Я иза видеош чохь вац, ша возмущаться веш. Цхьа со ву, со хӀокхара ма ву, со Ӏарбо ма ву, со лакхара ма ву бохуш вала. Возвыситься деш чун багӀас, возвыситься, хьажа собар де, хӀокхуза дӀагойту хьо вообще. Ша возмущаться веш, цхьа вац цигахь. 29-й чо, цхьа жима хьекъал дала деза вон, вуьшта. Ай, машина зоется даже, да? Зоется, но гениально же. То пусть пойдёт. Они возвышены, сунна валь джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это доказано мнение Ахли Сунна валь джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому. Чётко, хьадис, хьадис цитировать. Хьадис цитировать. Да, машалла. Султан, мича ву хьо, сан букет роз дайтар дарона. Адрес. ХӀун бара, со Макроне ладугӀуьйтуш. Сан букет роз дайтар дар бара, сан мича ву хьо. Делахь, ахь суна тӀе вайтур баьхха, цхьа тӀе вайтара цу ле. Со мичахь ву, аса эр ма дара цунга. Вайтур, делахь, ма не, роз да, букет, я, роз. Султан, гӀаьскхи тӀе вайтича мега хьуна. Суна разница яц, шен даш тӀехь борш стаг чекхволуш хила дара вай нохчашна, цхьа хӀара шуна тӀе кхаччалц. А шуна тӀехь пайда боцуш дели хила. ГӀаьскхи тӀе вайта мегаш вуй хьуна? Разница яц, угрожать до, юха ша хьажа, хьажа, оццу пайда боцуш. Путин ву-кх ас хьуна цига дӀавелла полностью. ТӀе вай, вариант яц. Хьавелла ву, я, ву. Разница яц, любойниг хьан тӀе ваийтийша, сан тӀе ваийтийша. ТӀе вахана полностью, если надо, на Аллаха даже управу найдём, короче. Цхьамма тунцхой бара суна тӀе бахкича. Тунцхой бахкича бу аьлла. ХӀун до вай цунна? ХӀун до вай Путин? Путина нохчи мотт ца хаьа, со хьера ца ваьлла. Я нохчий ша ву бохуш лелаш а вац и. На Аллаха управу, на Аллаха управу найдём, короче. Таких сколько миллиардов в мире, знаешь, таких, которые исламофоб, ма бу явно. Книжка, Ибн Таймийяс аьлла, дӀаалийтайша соьга, шен и Ихтида Сиратал Мустакъим чохь аьлла ду дешнаш. Ибн Таймийяс боху: «И то, что арабы достойнее других, не только потому, что пророк, мир ему, из них, хотя это и величайшее их достоинство, но они достойны сами по себе, ибо Аллах сделал их лучшими, ибо Аллах сделал их лучшими по сущности, по их природе, по их разуму, по их языку и по их покорности». Цо аьлла, Таймийяс аьлла, дӀавала, тӀаккха-м и. Это всё дин ислам, динул ислам это. ДӀавала, дӀадаккхийша ма яц, дӀавала. Султан, и коренными зубами Таймий дӀахьаждай вайшимма. Дера хьажор ду вай цунна дуьхьалниг со, цо ша лакхара ву, я это ты кто боху соьга возвышенно къамел да. Таймийя тӀера дӀаделло коренными зубами. Хьан верза Таймийя вац? Суна давай, дӀакхайкхадел тӀаккха, амин. Суна дуьхьал хӀоьттина дуй, со хӀара ма ву, бохуш, возмущаться деш вуй, я согласен, разница яц баху. Шу хьажде цунна задним числом уже дӀавелла иза вочу, шу хьажде, амин. И дешёвый хӀумаш ца лела, ас шуна дуьту и хӀумаш. Со оццул дешёвый хила вац, со 28 шарахь. И декъаза хӀумаш ца лелийна ас. Ну, суна дуьхьал хӀоьттина, со Ӏарбо ву, хьо Ӏарбо вац, со Ӏарбо вац, ас тӀаккха и хьадис цитировать дийр ду цунна. Ма хвостик хьийзадеш дой ара, Султан, чё. Нормально, цхьа позиция хьалаьцна, я хьалаьцна. Позиция юкъа и сан, короче, хьадис ма боху. Со реза ву-кх оцу хьадис бохучунна. И сайн хьалха кхиссана полностью, хьо полностью хьуна иштта хьала а ваьккхина гӀаьскхиш, хьуна коьрте, короче. Цхьа боккха тӀе гудар-мес болуш, короче, цхьа род Кинана, цхьа чмо яц, и вахайча. ХӀокхо иштта хӀума ма ца бохура, иштта Ӏаш ву кхузахь. И гӀазкхий Ӏад хӀунда ца буьту? И гӀазкхий хӀокху чохь дукха болчеран наной хилла гӀазкхий бу. ХӀокху бида юкъахь бохкучеран дац, хӀокху болота юкъахь. И гӀазкхий Ӏад хӀунда ца буьту? Наной бен бацахь гӀазкхий ма бу дукха болчеран хӀокху чохь бохкучеран. И хаьий хьуна? И наной шайн, И ца дуьйцу, и ца дуьйцу вай хьоьга, догӀу. Нацизм, фашизм. Хьуна вала а вина, хьуна вала а вина, гӀазкхий, коьрте гӀазкхий чу ваха а вай, цхьа нисвелла, цхьа боккха кӀег болуш. И хӀинца лаьцна бинарг вацара оцу чохь как раз и хьадис дуьйцу. И полностью коьрте иштта хьалаваьхча, иштта дӀадийрора кхо. ХӀокхо кхин хӀума, не, ас иштта пайхамаро санна дӀа а волу, вуьшта хӀума а ца волу, хӀара-м вац хьуна новкъа кхузахь бохуш, иштта дӀалаьттара вара. И хьайна и сурт ган ма гина тӀаккха эр ду ахь. Хьо иштта Ӏийначух тера ду, со Ӏийр ву. Цул, короче, чӀогӀаниг ду-кх суна гуш, вообще, и хӀума а дац, иштта цхьаъ а, короче, цхьаъ хьан коьрте а хиъна Ӏаш хилча-м, и вообще тхуна цхьа новкъа а вацара, дӀалелаве хьан, короче. Дика ду суна цхьа бусулба стаг хьан валаве, ша из-за происхождения, ша лакхара ву, хьо ву ю, хьо нех ю бохуш. Ас тӀаккха, скажи, бахи эцу хьадисехь. Я приказу следую пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и скажу ему. Цу хьадисехь буквально скажи, бах. ДӀа алал кху чу. Скажи, бах цо. Скажи. Я ему скажу без проблем. Хьан вайта суна, любойник. Бусулба, бусулба веш. Бусулба боцчунна смысл я, вуьшта нех. Ай, валлахи, иштта, короче, дӀайолакх сега пух. Хьажал, со сайн даш Ибрахим, хаза хьуна, Ибн Таймияс кхин хӀун боху хаьий хьуна, цитата ю цуьнан оцу книги чохь язбеш ю цо иза: «Привычка разговаривать на неарабском языке уменьшает разум и религию. Это порождает лицемерие, нифак». Полностью шен дена коренными зубами лоцийла со олуш шу хазда цхьа оцу Таймияс. Хьажа, вай ши хӀума рази. Ӏарбо маттахь думать де боху. ХӀан-хӀа, вай ши хӀума башха вуй гӀа. Со юьхь-дуьхьал дӀахӀоьттича эцу стаге, сайга и аьлла волчуьнга ала ваьхьар вара, ахь цкъа а эр дац, максимум хӀокху чу гӀур эр дара ахь. И ю хьуна вай ши юкъахь йолу башхо. Ва, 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 ва. Нагахь санна со сайн даш тӀера чекхвала, суна цхьа масал хӀоттаде, пожалуйста, вариант яц, цхьа бусулба стаг суна тӀе а веана, и алийта. Ӏарбо, самый чӀогӀа Ӏарбо ву бохуш. Цигахь лелаш ву хьуна, цигахь цхьа Хьамиди ву хьуна, цхьа зезагаш, рознаш, нохчаш дарийта деш. Цунна тӀе а гӀой, цунна чу хьажаде. Ас хӀун дина цо? Цо суна тӀе а веана, ша лакхара ву, ша хӀара ву, бала, ас, пожалуйста. Цо бах, цо ма боху, ас лакхара ву, рознаш дарийта де бах цо. Не, ас эр ду цунна, скажи, бах эцу хьадисехь. И амар кхочушдеш, я скажу тебе. Цо ма баххара, ас хьоьга олуш ду-кх, ухватись. Хьажа, хьажа, и вуй, и Халид Фулайдж вара хӀинца хилла волу. Цо олуш гира хьуна, если чеченец или ингуш рядом, пусть возьмёт коренными зубами. Олуш хезара? Да, да, шу санчарна, иштта, движенеш ма ю кегош. ХӀинца дӀагойту хьуна. ХӀе, гира суна, гира суна, гира суна. Масал далий, нохчий, гӀалгӀай, валахь возмущаться деш, дӀа а схьа а. Масал далий, цу юкъаметте. Кхетий хьо? Просто так далий ма дац. Ма ца боху, Султан, Султан, шу гӀоттачух ма ца боху цо, иза боху, шу гӀоттачун ма ца боху цо, иза шу гӀотт. Цо соьга ма ца боху, иза боху, да. ХӀа, хьоьга ца боху, хьо, тхоьга, хьо, я цхьанне адамалла хьакхвелла вац, хьо вац, хьо Ӏа тӀехьа паргӀат Ӏа мегар ду. О, мегар, мегар, брат. Адамаш дона цигахь дуьйцуш дерш. Делах тешаш берш бу цигахь. Делах тешаш берш. Цхьана меттехь Делан цӀе яха. Да, тешаш воцучунна цунна цхьана а хӀумано гӀо дийр дац, и цо хӀуъ бехча, хӀуъ дича, и цо нах тешаш ву, со хьажа, со хьажа вуй, хьажа мел дийцинчу, хьажа мел боху къобалдинчу ву со. ТӀаккха АллахӀ, пайхамар къобалван веза. Суна ца дуьххьара АллахӀ, пайхамар къобалван веза. Вийсни, хьажа вийсни, Аллахьи пайхамари. Ищите проблемные и дискуссионные темы, в которых есть разногласия. Ищите проблемные и дискуссионные темы, в которых есть разногласия. Оставьте эти дискуссионные темы ученым и обладателям знаний, и не поднимайте их среди простых мусульман, поскольку простой мусульманин не понимает эти темы. Простой мусульманин хочет лишь, чтобы ты побуждал его совершать молитву, выплачивать закят, поклоняться одному Аллаху. Это то, в чем нуждается простой мусульманин. А поднимать среди простых мусульман вопросы, которые И гуш вари? ЧӀогӀа бах. Цуьнан ученик, цо хьаваийтина ученик ву цига Грозный дӀасаоьхуш лелаш. Вот цо, цуьнан учитель вуй, цо аьлла хьуна. Но если какой-нибудь ингуш или чеченец, цундела цуьнан ученикан тӀе гӀой полностью коренными, хьуна хьан учителан тӀера дӀаделла ву со, оля, цигахь хьийзаш хьуна Грозный дӀасаоьхуш. Чумаков ван, Чумаков. Со соьлла ша лакхара ву алита. Цо нохчашна тӀевеана. Со нохчашна тӀевеана. ИбрахӀим. Цуьнан сенсей вуй, цуьнан тренер вац, цо аьлла, мел волу нохчий, гӀалгӀай туда. И цо юха зарядить вина, собар де цкъа, цо зарядить вина цига дӀаваийтина ву. Просто цунна тӀе а гӀой цигахь хьийзаш хьуна Грозный дӀасаоьхуш, массарна вуйш ву. И просто и тӀе а гӀой цунна хьайн учителан полностью шайн денниг, короче, коренными зубами. Смотри, хотя бы доьналла ду. Грамматически чӀогӀа ошибка даьккхина шайн идеологи тӀехь. Грамматически ошибка хӀун ду хаьий хьуна? И важа хьадисца дуьйцуш, хӀара а ца дуьйцуш, Ӏатийна яра шуна, шуна плюс дари. Просто важа хьадисца дуьйцуш, арабы выше остальных бохуш долу хьадис дуьйцуш, и важа хьадис гуча а ца доккхуш, ухватитесь за это бохуш дерг дац, и аша гуча а ца доккхуш шуна Ӏатийна, шуна плюс дари. ТӀаккха хӀинца и шолгӀа хьадис аша гучудаккхар бахьана долуш, со санна волу, те, которые это понимают, букет от им розы. У ливанцев это норма. Вот мой зять пришёл ко мне, муж моей племянницы, и принёс розы. Спасибо, дорогой. И ливанцы тоже так же, познакомьтесь ближе с ливанцами. Наши мужчины, муж моей племянницы, и принёс розы. Спасибо, дорогой. И ливанцы тоже так же. Хьуна ца делла цо рознаш, Султан? Веди, правда не хочет. Шайн Ӏарбо-м дийцало. А цо стопудово цунна рознаш цуьнгара хьаэцна, шен обнашегӀа нормально. Царахь ву хьуна, Султана, и Ӏарбой, и шен обнашегӀа дерриге розаш хьаийцар долуш, кхега хьаийцар долуш ву. Ай, оп. Труболёт, ну, я. Труболёт яц, ма, шен болх беш вуй, ма, чу хиъна. Массо канал чохь. Ца, вообще пустой ву иза. Вообще ца, хьалкхуьйсуш. Через полчаса хьан чу вогӀур волчу, да? Цо. Им хууш ма ду вайн. Ӏийса, хӀинца хӀун олур дара, хьан устаз дӀавахна, бакъдерг дийцича хьуна. Султан, Султан, Султан бохуш лелаш ма вара хьан учитель вахьай. ХӀинца вистхила, чё-то твой устаз провалил задачу. Султаниг алита, Султан, Султан ву кхечу, къехь де, важа де аьлла. ХӀинца молчать деш ву Ӏийса. Султаниг алита-кх. Вистхила, Ӏийса. Иштта гуш болуш бу хьуна, беги. Европа, ты в мире измененеш хьовсавай. Давай. Насчёт Трамповича. Трамп волчу кегахь мел дукха бу метан. Готовится к войне. Все детали расскажу через мгновение. Приветствую. Это «Украина сегодня». Я Виктория Панченко и последние события. Сенсация: ЕС готовится к войне с Трампом. Тайный ужин в Брюсселе. Европейские элиты собираются за закрытыми дверями и делят мир без США. Накал максимальный. Об этом пишет The New York Times, ссылаясь на свои источники. В кулуарах большой геополитики эту встречу уже называют заговором против Вашингтона. Отношения США летят в пропасть, доверие испарилось. Союз трещит по швам, пока на столе остывал цыпленок и запеченный пастернак. За кулисами решалась судьба НАТО и дальнейший курс ЕС без США. Европейские лидеры провели экстренную закрытую встречу, чтобы согласовать единую стратегию противодействия непредсказуемой политике президента Америки. Европа раскололась, но цель одна — научиться жить без США. Франция. Макрон идет ва-банк. Уважение Трампа, по его мнению, добывается только силой. Угрозы в ответ на угрозы, давление на давление. Лидер ФРГ настаивал на немедленном сокращении бизнес-регуляции по оживлению экономики и уменьшению зависимости от американского рынка. Италия. Джорджа Мелони, которую считают идеологически близкой к Трампу, призывает не сжигать мосты. Рим все еще надеется на диалог, пока не стало слишком поздно. Так в чем суть плана? Европа готовит двойную игру. В ближайшее будущее утихомирить Трампа демонстрацией силы. На столе идея миссии НАТО «Арктический страж», дроны, флот и контроль Арктики. Сигнал Вашингтону прост: ЕС способен сам защитить Гренландию и полярный регион от России и Китая. Игра в долгую или стратегическая цель — разорвать цепи зависимости. Европа ускоряет побег от американских денег и технологий. Новые рынки, торговая сделка с Индией, собственный рынок капитала. Цель — мир без диктатуры США. Но план буксует. Восточная Европа бьет тревогу. Польша и страны Балтии опасаются, что игра ЕС против Трампа отвлечет внимание от главного — войны в Украине. Для них американская помощь Киеву — вопрос выживания, и они не готовы жертвовать ею ради экономических амбиций старой Европы. ЕС рвет цепи, но рискует остаться без главного союзника. Тайный ужин закончился, а последствия только начинаются. Политический обвал в США. Трамп стремительно теряет контроль над Америкой. Разочарование Белым домом накрывает не только союзников США. Против Трампа все громче бунтует собственная страна. Давление на президента растет лавинообразно. Конгресс закручивает гайки, а избиратели выносят приговор на выборах. Техас дал трещину. В республиканском бастионе, где обычно голосуют за красных, демократ Тейлор Рэмметт устроил политическую сенсацию и вырвал победу на довыборах в Сенат штата. А в 2024 году Трамп побеждал в этом штате с перевесом в 17 пунктов. Итог 26 года — холодный душ для Белого дома. 57,2% у демократа против 42,8% у республиканца. Победа в Техасе — лишь часть цепной реакции. Демократы один за другим берут округа, которые не видели их побед десятилетиями, от сельской Пенсильвании до прибрежных штатов. С марта прошлого года серия электоральных ударов, а осенью демократы доминировали от Мэна до Калифорнии. Нью-Йорк взорвался явкой. В мегаполисе, где политика почти религия, мэром стал радикальный демократический социалист Зогран Мамдани. Явка рекордная за 50 лет. Рейтинг Трампа на дне. Американцы массово не принимают его внешнюю политику, торговые войны, миграционные решения и экономику. Данные опросов подтверждают: страна все меньше верит своему президенту. Америка трещит по швам, удар идет прямо по Трампу. Продолжение следует. Политический холодный душ для Трампа набирает обороты. Первый год в Белом доме обернулся для эксцентричного хозяина Овального кабинета международным провалом. Громкие обещания о быстром мире и окончании войн рассыпались, как карточный домик. Планета по-прежнему живет в режиме тревоги и турбулентности. Об этом заявил общественный деятель и глава республиканского Дика ю. Ну, вкратце, там, как бы, йоьцуш фу процесс ю. Суна просто интересно, хӀун хета хаьий шуна, Машвола вара. И хӀун яра сан, цхьа, по-моему, цхьа 25-й кадр или цхьа какой-то гипноз йина. Вот я наблюдаю даже у нас на площадках, иштта, кхузахь къамел деш, с момента, как это Трамп, короче, там, президентский там движение, там, Трамп нормально вуй, красавчик вуй. Суна Кутаев тарвелла. И Трамп цара Как бы и трамповский тема дӀайолича, как будто бы он до Байдена не был уже президентом. Как будто бы, масала, 25-й кадр, кхетта, память дӀаелча санна, да? Эцу пхи шарахь цигахь цхьа хӀума а ца дина. Абсолютно, кху дуьненна я цхьаннех пайдана ца хилла, короче, просто дӀаелла. Специально политику Украине менять, да, специально лелош муш дара Трампо. Ну, да, Трампо ца бабу. Зря вышвырнули. Потом деда там поставили 5 лет, 4 года ещё вышвырнули. Сейчас ещё 4. Всё, короче, играет на террористический режим Русни. Полностью за Россию. Ну, герой России, у хараб. Вообще Эпштейн войш вацар шен бах, дружить беш вацар ца. Лжец, мошенник, у бах дац Эпштейн. Меланис ба мо ялир цо. Войш ваш Мелани. Цо заводица цигахь ялин ма ю цо. Ельцин. Аба, а те кхерню, что ли? Путин полностью и чекх гӀуллакх ца гӀур, согӀуне, и яккхий план шул шай дуй, дӀайолчу нуца, хьане. Но ша бюро рассыпать, тюрьма рассыпаться да мегаш домик дуй. И свободный человек, никкелш тховол наост, и милу дагво, шун цхьанне наост. Дагво. Он вышел, дӀайиъна цо шен регион, вышел отсюда. Цунна цӀа телефон яц, ца параллелинчу тера ду-кх цара, нах боху. ЦӀерниш массо а дуьхьал баьхна шена бохуш, дечу вари, кхерамаш хетта дезаш бу шена. Ша воккха вовшах мне наплевать бохуш, дечу вари. ХӀинца и мила вара хӀинца? Къамелаца даг ца воху суна. ЧӀогӀа орудовать деш бу стукачокаш. Ма дулуш Ӏаш вара со. И бусулба дин ца дуьйцуш, кхиниг дийца ца мега аша бохуш. ИбрахӀима пример ялий, сан къоман тӀе ца гӀертачарна хӀумма а ца боху бусулба дин. ГӀерташ ма бац уьш боху. ДӀагайтинчу елахь. Ала ца ваьхьа те, хьайн дела дӀа. Шайн къоман хӀу а аьлча мега цунна, бусулба нахана Ӏарбойшна хӀума ца аьлча. Шайн къоман хӀу а аьлча мегаш ду. Коренными зубами лаца аьлча мегаш ду шайн къоман. Ӏарбойшна царна ца аьлча. Алле-ле, ма лицемераш бу кхунах, дохкун ду. Бу, бусулба вацахь. Стаг яций, иза даций, вуза даций. Вай, хьо бусулба чохь волу, хьан боьха динций хьога ма ца боху, хӀумма хьо боьха хӀума, хьо и боьха дин лелош вай. Ответ ю хьуна, олуш делахь даже. Хьуна ответ ю луш. Вахари хӀу бала бу, ахь хӀу динна лелийча, и буддист хилча, каратист хилча, хӀу а хилча. Вахари хӀу бала бу. Ӏад биташ нах шайга хьажаш дуьхьал. Шайн куьзган чу хьажа, шайна тӀе хьажаш ца хьажа. Нах Ӏада бите. Отвращение ю боху бусулба дин чохь воцучу. ТӀаккха са хила еза отвращение бусулба дин чохь волчун. ХӀорш хӀунда баьхкина керста пачхьалкхе? ХӀорш ма баций бусулба. Отвращение йолу нах болча а бахана, сагӀа а дуьйцу, тӀаккха и къамелаш а деш, йолийна йолуш дац. Цунах тӀе юьйцу тӀаккха. И вообще тӀаккха дебилизм такой, маразм. ХӀокху Делах теша, Аллахах теша боцу нах болча а бахана, цаьрга сагӀа а доьхуш, болабелла лелаш бу, тӀаккха шариӀат хӀоттош ду бохуш, и хабарш юьйцу хӀокху нехан пачхьалкхехь баьхкина. Уьш хӀун ю вообще?